E adiu, cossí t'apèlas? E Solanda, que carreja lo ligam! Òsca! Corredors, los bons, los beròis, tots, tots amassa, dab lo ligat. Qu'avança lo ligat, pòc a pòc, qu'avança. Que dança la lenga, que dança lo ritme, lo ritme de la lenga. La lenga qu'ei vaduda, un saut de sautar prat sus la lenga. La lenga qu'ei vaduda, de totas las flors qui balhan un bon gost au leit. La lenga qu'ei vaduda, d'un còp de peruc de capalhon sus la lenga. La lenga qu'ei vaduda, d'ua dança de joena aulhèra. Dab l'ors de Slovenia. Allez, monde! Allez, monde! Per se cal far un pauc la votz! Anem tostemps, qu'amassa podem, anem, e davant tostemps, credetz en çò qui hèm. Anem, e davant tostemps, amassa podem. Anem, endavant tostemps, que i a qui creden, qu'èm çò qui èm. Allez, monde! Ua lenga tà tots. Ua lenga tà tots. Volem la Passem. Ua lenga tà tots. Volem la Passem. Ua lenga tà tots. Volem la Passem. E pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pichu, pichu pachu, la Passem. Que va! Un saut, un aute saut, qu'avançam! Qu'arribam pòc a pòc dab la lenga! Dens la boca, dens l'imaginacion! Que cau saunejar la lenga! Que cau cantar la lenga! Que cau córrer! Que cau bailinar, bailinar la lenga tanben! Com ua trueita, un amorós, ua amorosa! Qu'ei la soberana! 68 ans, qu'arriba! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pichu, la Passem! Pichu pachu, pichu pichu, la Passem! Los corredors deu vilatge! Tots amassa, en aqueste vilatge deu beròi, tan beròi! Mercés a tu! Endavant tostemps, amassa podem, espandir luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Pichu pichu, pichu pachu, la Passem! Pichu pichu, pichu pachu, la Passem! Espiam-me luenh, anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-me luenh, anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-me luenh, anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots, volem la Passem! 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 Que va! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Quina fòrça, quin coratge, quin beròi, ua vita das granas, d'energia, quin plaser! Qu'èm urós, qu'èm contents d'estar aciu en aqueste vilatge, entà defénder la lenga, entà cantar la lenga, entà semiar colors, entà semiar flors de la lenga. lenga. Qu'aimem las sabors, las sabors de la lenga, la musica, la musica de la lenga. Castèth de Loire! Los joens, los vielhs, tot lo monde de Castèth de Loire! Planvengut, planvengut! E adishatz! E a Bernard Laurenç, un mercés grand a Bernard! Bernard Laurenç deu vilatge! Qu'a crompat lo quilomètre! Utza! Utza! Saut, saut, saut! Planvengut, adishatz monde, adishatz vilatge! Adilà, adishatz Occitània, Bigòrra, shens termièra, shens frontièra, qu'èm ací! E ben prèmi d'un monde beròi, que van har un monde beròi, que van defénder la lenga! Adishatz Castèth, ací un aute amic que passa! Dab color roja, qu'ei roja e negra, bonas colors, la color! Las colors de la Passem, roge e negre, com las flors! Allez, qu'avançam! Passa pas, pòc a pòc, segurament qu'avança la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Lo pichon grilh de la montanha s'escapava doçament, segur que la plana ganha. Pichon grilh d'un autre temps. Ai lo ventre darrièr l'esquina. Sai d'ací, monde! Sai d'ací, joens! Sai d'ací, los vielhs! Sai d'ací, los dròlles, los mainatges! Adishatz, monde! Adishatz los petits, los dròlles! Adishatz los mainatges! Adishatz! De Chigo Daniel, una bèla, Adishatz, monde, adishatz! Siatz incredibles, incredibles! Anem, endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem. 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 Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Totes, epa! Amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Tot lo monde! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Epa! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Èra plan! Allez, monde! Allez! Corredors deu vilatge! Viva! Adishatz, monde! Epa! La Passem! Correm tots! Correm la Passem! Correm tots! Correm la Passem! Correm tots! Correm la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, endavant tostemps, per díser qu'èm çò qui èm. Allez, endavant tostemps, amassa podem, espiam-ne luenh. Allez, endavant tostemps, que i credem, qu'èm çò qui èm. La lenga tà tots, la lenga tà tots, correm la Passem. La lenga tà tots, correm la Passem. La lenga tà tots, correm la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Eva! Eva! Allez, òsca monde, que cau córrer tà la lenga, quin qu'an dret! La Passem, 2000 quilomètres! Quina fòrça, quin coratge, que son aciu tots, per lo vilatge, d'aqueste vilatge deus beròis, un beròi vilatge, on podem parlar la lenga de tostemps, la lenga de las montanhas, la lenga occitana, shens termièra, shens frontèras. Que vam cantar, que vam saunejar, que vam dançar la lenga! Uiha! Chanta-le! Desvelhatz! Desvelhatz, que va! E lo poder de la lenga! Allez, Julie! Ací, monde, Narcís Acadou! Magnifique! Sèm aquiu, fins a Banhèras! Attends, je vais le laisser, il y a des courses encore. Òsca a totes! Lo vilatge, lo vilatge beròi d'Arcisac! E que cau díser un gran mercés, un gran mercés a Luís Casteran, Luís Casteran, qu'a crompat lo quilomètre entà defénder la lenga. Luís Casteran e los autes que son aciu. Mercés a totas las personas que fan viure la lenga tostemps. Anam córrer encara 1000 ans, se cal. Ardits, urós, valents! Tots ardits, urós, valents! fanatics. Qu'an tornat córrer tots au Pradamens, mercés hèra tot lo monde. Allez, parlar la nòstra lenga! Los mainats, los grans, los petits, los dròlles, los mainatges! Pichu pachu! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, los petits, que cantan! Cossí t'apèlas? Baptiste! Baptiste, que carreja lo bidon. Òsca a tu, Baptiste. Que vam traversar aqueste arriu, que vam traversar tot lo país, que vam trufar de las frontièras, la Passem qu'aprèssa, qu'aprèssa las montanhas, qu'aprèssa la mar grana, qu'aprèssa tots los camins. Atencion, que va... E hòp là, fòrça e coratge aus mainats. Bravo les enfants, bravo los mainats e los mainatges. Bravo, bravo, tots los joens. Pamparuts, borrassuts, papèts-chussòs, tots qui son aciu. Les grands, les petits, les moyens, tots que son aciu. Lo dia, tota la nueit, que correm, que hèm passar la Passem. Fa plaser de veire tant d'amor, tant d'esfòrç per la lenga. Tu peux me passer ma flasque, s'il te plaît ? Derrière le pull. Merci. E un aute quilomètre dab las bravas, los braves corredors. Que correm a plaser, que correm a plaser, tranquilles, doçaments, a un de calhau, petits, grans, mainatges, dròlles, borrassuts, pamparuts, o pas arré. E aqueste vilatge, tostemps Arcisac, Arcisac, un gran mercés. Es partit sul Tour de França, es sul Tour d'Arcisac, aquiu. Mercés a Louis Castera e tanben a Carmen Lopez, que vam encontrar. Carmen Lopez, qu'a crompat lo quilomètre tanben. Que son aciu, los guerrièrs de la lenga. C'est la boulangerie Calou, là. Qu'aquiu qu'ei la boulangerie Calou. Mercés hèra a la boulangerie Calou. Nos agrada lo bon pan, lo bon pan. Dab un chocolatine, tot qu'ei bon, que i a, qu'ei bon tot aquò. Et la boulangerie Amour. Boulangerie Amour. Boulangerie Calou, c'est celle qui est là. E qu'arribam a la boulangerie Calou! Chocolatine nascudas, que son coneishudas dens lo monde entièr, las chocolatines de la boulangerie Calou! La Calousienne! Vive! La Calousienne! La Calousienne, qui disen? Omatge! Que vau un omatge entà aquesta boulangerie nascudas que volem demorar aquiu en aqueste vilatge. Mercés aus tribalhadors. I demorar, i demorar. Allez, mercés, Arcisac. Qu'èm amorós de la boulangerie Amour, qu'èm amorós de la lenga. Qu'aimem la lenga, nos agrada la lenga. Mercés hèra. E lo ligat en las mans d'aqueste mainatge beròi que corre, que corre com un ritme deus bons, qu'ei un esportif aqueste, eh? Jogaire de rugbi, jogaire de fotbòl. Ah, qu'ei un jogaire de fotbòl, eh! Que beròi! Hop, attends, attends. Pangache. S'i a un paradís sus tèrra, qu'ei aquí lo paradís! Quan parlem la lenga, quan dancem la lenga, quan saunejam, que cau saunejar la lenga. Qu'èm tots, tots amorós de la cultura, de las danças, de las hèstas, de totas las culturas deu monde. E de la cultura pirenenca, d'aquiu, de Bigòrra. Tiò, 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 allez, lo ritme, drin de ritme, de lo peu, lo còr, oh, que i a un joen tanben de roge, vestit de roge, qu'ei aciu despuish un gran moment, aqueste, eh? Dab la vaca, eh? Sus l'espatla, que i a ua vaca sus l'espatla. Arcisac, plan vengut, plan vengut, mercés hèra. A tot lo monde d'aciu, tot lo monde qui defende la lenga. Ussa! Espèri que tot lo monde es ben idratat. Un gascon ben idratat e un gascon qu'a pas set manjan mai de tartiflette. Adiu, pichon. Cossí t'apèlas? Baptiste. Baptiste, que t'agrada de portar lo ligam? Aniràs fins a Anglet, dinc a Anglet? Pas segur, pas segur. Allez, cal córrer, tà lo ligam! Allez, la ronça de la bicicleta! 83. 83, Arcisac, tostemps aciu, en aqueste vilatge beròi, dab flors, dab ausèths. Marcisac, espèri que sètz cauds aquí per cuetar la lenga encara e encara. Aquí es la tresena jornada de correguda. Tresena jornada que lo monde fan passar lo ligam de man en man, jorn e nuèit. Sèm completament estabosits. Aquela nuèit, aquel camion a perdut sa ròda, qu'a crebat aquel camion, mas es encara aquí a rolar, a rolar per la lenga. Que ròla coma corrètz. Quatau dia de la Passem, quatau dia, imaginatz, encara sheis, sheis a córrer coma aquò. Allez, la pujada, la pujada! Allez, monde, que puja, que puja! Coma la vida, ne fa pas que de pujar la vida. Fins a Sauta, sauta, un aute saut, e qu'èm aciu, au som d'aqueste montanhèr. Dança, dança la lenga. Obri, obri los uelhs, obri lo ton còr. Allez, lo còr brave. Allez, allez, allez. Ho, ho, ho. Allez. Pujar, sauta, distància. Un impuls sus dessús la bicicleta. Emportatz luenh, luenh per la lenga. Corre, corre. Corre, corre. Allez, capitaràs! Allez, Maiat, endavant! Matis, endavant! Endavant! Que podem har? Ah, tots amassa! E là! Allez! Los capitans, que l'an acabat, que l'an acabat! Iscas, iscas! Siás coratjosa! Allez! Per la lenga! Podem har! Allez, encara 3 mètres! Pas gaire! Braç dessús, braç dessús! La man dens la man! T'arrêtes quand tu veux. Alors tu te mets sur le côté, tu t'arrêtes. Allez, òsca, òsca! Auditz! Agach, as capitat a montar la pujada! Auditz, valents, qu'aquestes joens un passatge. Pas besonh de legendas, son vosautes las legendas. Allez, venís, venís, venís! Bravo, aeroplan, eròi! Mainatge, bravo! E la Passem, lo criu de curvatura, subretot! E dinc a las purmèras! E dinc a las purmèras! Curvatura a las cambas, curvatura a la lenga tanben, perque parlem tostemps! N'i a plus mès arren que silenci, bohadas e preséncia. Lo Pescarment qu'a crompat lo quilomètre, mercés hèra. Mercés. Carmen Lopez. Carmen Lopez. Un gran mercés entà ajudar e deféner la lenga. E mercés a totes los espanhòls de las Pirenèus que son aquí tanben, que parlan lor lenga. Mercés a Bas Aran. Una felicitat a Que se passa, tots amassa. Un grand mercés a Carmen Lopez! Carmen Lopez, qu'ei ací! Qual es, Carmen? Qual es? Entà defénder la lenga! Es tu, Carmen Lopez? Benvenguda a Passem! Que correm aquí tà la lenga! Anem! Endavant tostemps, amassa podem, estiam luenh! Anem! Endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Allez, mercés! Endavant tostemps, amassa podem, estiam luenh! Allez! Endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! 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 Anem, Batiste, mainatge, endavant! Amassa podem, estiam luenh! Anem! Es Carmen! Melhor qu'i credem, que'n sortirem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam luenh! Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Tà tots, volem la Passem! E a pòc a pòc, tots! Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam luenh! Estiam luenh! Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam luenh! Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Ua lenga tà tots, los dròlles, los mainats, los vielhs, los grans, los joens! Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Òsca, monde de Baronia, sèm aquí! Quina bèla país! Que soi de Provença, qu'ai pas jamai vist aquò! Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, que'n sortirem! Ua lenga, la Passem! Ua lenga tà tots, volem la Passem! Ua lenga tà tots, volem tots la Passem! Allez, que cantem, que cau cantar! La Passem! Un aute! La Passem! Allez, monde! Hèra plan! Que cantan hèra plan aquí, en aqueste vilatge. Aquí es lo Torn de França, es la Passem, innocent! Lo vertadèr Torn de las nostas montanhas, qu'ei aciu! Avèm pas d'aiga! Aquela montanha que vesètz, la montarem lèu alavetz, mas arribarem pas ennaut en trescolant pedaus. Se bolegar sus le guidon, çò que va far lo pichon, se bolegar sus le guidon, fasèm lo Torn de França. Allez, monde, corrièm amb nosautres! Que volem har, que vam har! Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons, se bolegar sus le guidon. Allez, òsca, Batiste! Que podem pujar totas las montanhas deu monde! Una gran corruda! Los montanhaires, los camps, aquí jogaires, jogaires de handball, basquetbòl, los jogaires, los pescaires! Se bolegatz, los boiradors e capadors! Aquí la monte! A nos esperar! Qu'arribam, tots lo vilatge, los mainats tostemps! Bravo, qu'anatz Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Tot lo monde! Que vam, que son hòrts! Valents! Fasèm lo Torn de França! Ardits, valents, hòrts los mainats! Los dròlles que son... Hèra plan! Passem! Anem, anem tostemps, se podem, anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem. Allez, mainats, que puja, que puja! Endavant qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots. Ua lenga tà tots. Correm, la Passem. Ua lenga tà tots. Correm, la Passem. Ua lenga tà tots. Correm, la Passem. Allez! Allez, que pui, pui, que pui, que cau pujar. Suu camin. Ua hèsta beròia, ua hèsta mès grana, la hèsta de la lenga. Anem, endavant, melhor qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem. Correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Allez, coratge, la Passem! Allez, los mainats, los dròlles! Aquí es pas la Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, los mainats! Tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Allez, tot lo monde! Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! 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 Que vam! Que vam, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Que vam! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem. Mercés als valents de la Passem! Mercés a tot lo monde! Allez, los qu'an crompat lo quilomètre! Qu'ei beròi! 10 dias, 10 dias de correguda a travèrs l'Occitània entièra, Gasconha granda. Espiatz, espiatz aquelas beròias montanhas. Mercés a Carmen e las suas amigas. Correm, la Passem! Lenga! Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Hèra plan, tot lo monde, coratge, valents, ardits, los mainats, los grans, pamparucs, borrassuts, la pèth shussòs, que son tots aciu. Dab peu, shens peu. En Bigòrra que susvelham la mar deth haut deth pic de Meidia enlà, en son du Baget o en Cuiana, n'avem cap verdigó. Lèu se l'amassatz, en corrent a un bèl Montserrat, a la caça au tresòr, cantem en Lengadòc. Allez, 10 dias e 9 nueits, shens cèssa ni pausa. Per la lenga, per la cultura, per la nòsta cultura, que la parlarem tostemps, aquesta lenga, Papa William. Tà la lenga d'òc, entà que la sauvem, que vam cantar, que vam saunejar, que vam dançar, que vam córrer la lenga. E escotetz lo huec de la tua lenga. Tu pòrtes lo ligam, pòrtes lo ligam. Escotetz la musica de la tua lenga. Sauneja la tua lenga, dança la tua lenga. Mesclalha un brolh de sabors e d'arams. Sabors, arams, colors, colors ritmicas. Que la cultura, totas las culturas que son beròias. Totas las danças, totas las culturas deu monde amassa. Shens termièras, shens frontèras. N'i a pas termièras quan coneishem la nòsta cultura. Totas las culturas que son beròias. Dança, dança, totòm dança. Corre la lenga. Planvenguts, tots, planvenguts. E aquí, aciu, Audrey Le Mesne, a on ei, Audrey, qu'ei aquiu. Un bravo deus grans, mercés, mercés, Audrey. Mercés, Audrey, entà córrer la lenga, entà defénder la lenga. Qu'ei beròi. Qu'èm tots aciu entà rotlar lo hèr, rotlar lo hèr. Hèra beròi. Lo hèr rotlat deus ancians. Per'mor que la lenga n'ei pas sonque la lenga, qu'ei lo sent deus davancèrs, qu'ei la musica deu vent, qu'ei lo chemin de las aigas. Anem far un bocin de companhia, ací serà lo cant, lo cant de la glèisa. Lo cant de la glèisa, que va vier aquí, mercés, Audrey. Ací, a quilomètres, quilomètres, allez, ciao. Que cor, que cor. Mercés, mon bèl país, d'èsser tostemps aquí. Foyer de Bistèr, mercés hèra! Al Foyer de Bistèr, oui! E a Fabrice Coste tanben, que cau díser, Fabrice! Allez! Corre la Passem! Corre la Passem! E dinc a las purmèras en las estivas, eh? Que minja las flors qui balhan un bon gost au lèit. Lo hromatge aquiu qu'ei hèra bon, de segur. I a du bon fromatge aciu, de segur. Dab aquestes flors aquiu, eh? N'i a pas d'OGM aquí, pas tròp. Pas tròp d'OGM, hèra plan. Aquiu que lo beròi camp de blat. Agrada lo ritme, parce qu'il y a un ritme musicau. Mès la lenga occitana qu'ei musicau. La lenga occitana qu'ei musicau. Tostemps. Tostemps, tostemps. Qu'ei saborosa. Agradiu de parlar, agradiu d'aprendre tanben, aisit d'aprendre, que cal aprendre la lenga, comprendre lo paisatge. Que son colors, colors que son sabors, las vocalas, las vocalas de la lenga que son, qu'ei delici, qu'ei musicau. Utsa! E adishatz la petita pluja, mès qu'ei bona aquesta pluja! Allez! La pluja seca! La pluja seca! Non volètz gaire! Non volètz gaire! anar drin a drin, drin a drin, au ras deu camin, au ras deu bòrd, entà deishar passar un, non sèi pas, un aute torista. Allez, que puja sec, que puja sec, passa, qu'ei lo moment. Allez, que va, que va, que passa, que passa. Qu'ei content de véder aqueste paisatge. Paisatge deus bons, deus porcins d'aquiu, d'aciu. Dab l'arridetz, com un solelh, l'arridetz. E sètz tostemps en dirècte sus YouTube. I a 50 personas que vos agachan. Vos disi un comentari. Aquò hèi plaser de véder tot aqueth monde. Smiley sourire, sourire. Arridetz. Allez, cal se coratjós per aqueth monde de YouTube que vos agacha. Cal lor balhar fisença, cal lor balhar vam, cal lor balhar la lenga. E pugem la lenga, com pugem aqueste camin. La lenga qu'ei com un petit de montanha. Quan arribas au som de la montanha, que pòdes véder lo monde, lo monde entèr. Mei beròi. Aquò segur, aquò segur. Sèm aquí amb lo poèta. Parla-nos de la lenga, parla-nos de la lenga, que t'escotarem. La lenga qu'ei com las estrelas eslissantas a la nueit calhada que venen, que passan la hum de calhada, las estrelas eslissantas. Allez, allez, los petits, los mainats! Allez, que i sètz, i sètz, allez! Es la lenga que vos pòrta! E lo dab lo berret, lo capèu, qu'ei tostemps aciu, eh, coratge! Qu'arribam! Allez! Tot aquò dins lo cap, dins lo cap! Que son autes, autes paisatges, tostemps, mercés a la lenga. Qu'obre frinèstos, frinèstres, entà véder tot lo monde. Mei gran, mei gran, mei beròi. Vòli ausir una crida poderosa. Allez, un crit poderós, eh, poderós. Allez, qu'ei lo moment. Un crit poderós. Eh, que vam enténer lo crit. Lo crit de Passem. Vive los petits indians! Los indians! Sèm aquí, aquí que nos espèra! E Jean-Christophe, Jean-Christophe Lopez, qu'ei aciu! Voilà! Mercés, hèra! E lo ligam, endavant lo ligam! Endavant lo ligam! Endavant lo ligam! Allez! Lo ligam, lo ligam! Mercés al monde d'aquí! Mercés al monde! Hèra plan! Allez, Joan Pèire! Jean-Christophe, Christophe! Un aute! Òmi de montanha! Un aute corredor, deus bons, dab coratge, valent, ardís. Aqueste ligam qu'avança, qu'avança pòc a pòc, saut après saut, un aute saut, qu'avança. Montanha despús montanha, camin despús camin, autes camins, autes joens, autes valents. Christophe, hèra plan, tanben un pescaire, un jogaire de rugbi o de handball, quiò, rugbi, a l'aile, o pas a l'aile, darrèr. Non, non, de purmèra linha, non. Ah, que corre rapide, eh, que corre a ritme calhau. Aquí qu'ei la familha Lopez, aquò! Tota la familha amassa, qu'ei beròi! Eh ouais, aquí lo ligam, aquí la lenga, que se passa! Ah, fa plaser, fa plaser de veire aquò! Entà aquesta passejada, ua passejada en familha, qu'ei beròi! Jogaire de rugbi e colhedor de camparaus tanben, de cèp. Ah, hèra plan! conéisher. Banhèra de Bigòrra. Banhèra de Bigòrra, que de segur, segur. E las trueitas pescaires, non, la pesca non, pas arren. A matasca, dab la mas, dab las mas. Aquí se n'a lo club. Mercés als professionals de la correguda, als trailers que son aquí dempuèi de quilomètres e de quilomètres. Qu'arribem a lo club. Non sèi pas, mès m'agrada hèra aquesta musica. Lo club, lo club. Aquiu tanben un paisatge, un paisatge deus beròis. Qu'èm esmirgalhats, esmirgalhats per aqueste vilatge, aqueste paisatge. Qu'avem estrelas, estrelas dens los uelhs, mila estrelas. Allez, coratge, cal far fisença a vòstras cambas. Que vam, que vam! Cluquin los uelhs e que pujan dens lo temps! Que cluquin, cluquin, cluquin los uelhs! Las estelas qu'esmiralhan, la lenga qu'esmiralha! Adiu monde, Calalenc, la Passem, en dirècte sus YouTube! En dirècte sus la planeta Tèrra! La lenga occitana intergalactica! La planeta blu qu'ei verda aquiu en Occitània! Qu'ei la lenga verda, la lenga roja, la lenga violeta tanben! Totas las colors de la lenga! Totas las sabors! Qu'ei com ua garbura, ua bròia de sabors! Los cans tanben, lo can, acerà que parla la lenga. Allez, mainats, venètz amb nosautres a córrer Calalenc! Allez! Adishatz, monde! Adishatz, mainats! Bon dia! Un beròi dia! La lenga occitana, la Passem, mainats, la Passem! Per la lenga! La lenga del grand! E tanben aquiu en Glesia, en Glesia, que son aciu lo curè e lo bon Diu, dab la Passem! En Glesia, qu'entenem parlar lo bon Diu, mès nosautes que parlem en dirècte lo cosmòs, lo monde. Adishatz, adishatz, monde aulhèrs, paisans, paisans e shivaus, arnos grans. Petit, quin s'apèla aqueste? Un pochòt? Que coneishetz, tanben que i a ua actritz de cinèma, Amélie Potiomkin, ne coneishetz pas? E Dossard, Dossard, Fanny Lopez, encara aquí! Mercés a la familha! Estem ací. Reggae, reggae, que cau dançar. Reggae, reggae, que cau dançar. Que cau cantar la lenga. Mercés, Fanny Lopez, mercés als sòs! Vita còp per la lenga! Allez, endavant lo ligam! Endavant lo ligam! Cossí t'apèlas? Comment tu t'appelles? Fanny! Fanny que pòrta lo ligam e que lèu lèu portarà la lenga! Hòp, hòp, hòp! Sai, monde de Gasconha, monde de las Baronias! E aquí la veitura del premier secours! E aicí per nos salvar se nos arriba quauquarren! Mercés a vosautres! Que son aciu los trailers, eh? Aquí son los professionals, eh? Un cambiament de braquet, que disem, non? Las Baronias, pas quauquarren per de civil, eh? internacionau, eh? Que prenem bon tè, que prenem bon vin, bon produch d'aciu, de segur. Autes vaths, ajudatz, Allez, mercés, monde. Adishatz, monde! Despasaus! Salut, arriba. E los navèths, las navèths casadas, navèths casas. Eh ouais. Navèths casas modèrnas, que son aciu, que ja n'i a pas mei de ièrba aquiu, eh? Comme tot ei lo concors de tonta de l'èrba, ei important. Aquestas meravilhas dens lo lheit que son bonas. Bonas. E las montanhas, aquí las vacas que nos espian! Adiu, vacas! Aquí nòstre animator que cor, que cor, que va a la pisha, cresi. Aquò es tecnic, eh. Adiu, Kenty, adiu. Allez, partissèm lo club. Adiu, lo club. Allez, adiu, allez, portar lo ligam un pauc, drin, drin. E tu, cossí t'apèlas? François. François, Françoès. Qu'es aquiu. Chanta, Françoès. Ah, l'animator qu'ei partit, que ne tornarà benlèu pas jamai. Qu'ei totjorn en tren de pissar. Il s'est retenu longtemps, apparemment. Aulhetas, agachatz! E alors, que se passa aquí a lo club? Ça s'est bien passé ce sabord, alors ? Es aciu qu'an l'estelada. Non, mais j'ai des problèmes de ventre pendant 4 ans, on trouve pas. Capita pas de pujar. Allez, que puja, que puja! Endavant, animator, endavant! L'oxigèn! L'oxigèn! Vas córrer lo monde, e tu, corres pas! Là, ce samedi prochain, je vais faire 25 en Espagne, là. Allez, adiu! C'est ma sortie club. Donc, on verra, ça change. Allez, allez, lo sprint! Voilà. Que va se petar la camba! J'en ai marre de me faire sauter la caisse, je suis fou, là. Je comprends, moi, c'est mon truc de cours, donc je comprends. Allez, ça va bien, alors. La dépression des côtelettes. Et on s'emborne, sur quelle allure ça se fait ? Allez. Voilà, on est rencard. On est rencard. T'as gagné le trail de Marquise l'an dernier. Il y a 2 ans. Oui, je faisais le 10. Allez, driver, allez, Sam. Bah, c'est fractionné, ça s'appelle. Ouais, un petit peu, là. Ouais, c'est clair. Allez, aquí avèm met un pauc mai de dificultat, trailers. Là, vous êtes quatre trailers. Ça accélère. Et je vais m'arrêter pisser, moi aussi. Òme, cal beure tà písser de dedins. Idratar de dedins. La Passem, hein. Allez, coratge! Lo paisatge qu'ei aquí per nos sosténer tostemps. Los prats. Incredibles vòstres jolhs e vòstras cavilhas, incredibles tanben. Avèm besonh de fòrça per har tremolar la bèroja tèrra de Gasconha. Adiu! Allez, coratge! Qu'ei partit! Que tornarà pas jamai! Et depuis Barbazan, il était là. Oh! Allez, François! Oh, los polits, polits paisatges! Siás un occitan, François, un occitan! Caud, caud, caud! Mais il était déjà sur trail, en fait. Ah, je savais pas. Il était trailer de base, et il est passé sur Saint-Mandé. Òsca a totes! C'est tout, ce mec. Il court, il a une allure, une foulée particulière. Per vòstres esfòrts incredibles! Il allait trop vite, j'ai pas beaucoup voulu bloquer. Ah ouais, sur les vidéos, c'est fou, quand même. Ça ralentit. Quina ei la vitessa? La vitessa? Non? Ouais, ouais, vitessa, non? C'est un peu fractionné, mais ça va. Bon entraînement, là, hein, quand même. Pas mal. Allez! Il y a trois quarts d'heure à rattraper, là. Justament, mercés a vosautis. Som la gesta d'un ideal que s'avança pas a pas. Si algú mai ens pren la llum, calarem al fons. Allez, coratge, que davala, que davala! Avèm de corredors e de corredoras de primièra. un pauc mai lèu per tornar trapar lo retard qu'avèm pres aquesta nuèit, que lo camion a crevat, malurosament, i aviá lo drac sul camin, que nos a fach crevar lo pneu. Ai, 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 lo drac, qu'es aquí, que seguís la Passem tanben, que corre per la lenga, lo drac tanben. Sabotatge! La montanha em va pujar per veure què hi ha més enllà. Tot enfilaràs pel sud i jo obriré camí pel nord. Quan arribarem al cim serem a meitat de camí. Haurem vist que som germans i que... Siatz los valents corredors que nos permet de ratrapar lo temps qu'avèm perdut. Ens donen paraules de cim i d'autors, s'emporten el bronze, la plata i l'or, se sent el soroll d'una revolució, arrenca el motor d'una serra que es mou. Muntanyes e valls, riures, riures al llum dels anys. Tenim la llavor, tenim la llavor i la terra per sembrar. Aquesta vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble de terra entre roques i estanys, amb l'horitzó davant. Aquesta vida, muntanyes e valls, lliures al llum. Es incredible çò que fasètz. 15, 15 quilomètres per ora! Es genial! Sèm pas jamai en aquel temps! Iu, iu, iu! François, Bourrigal, dintraràs a l'ostal e diràs: ieu que voliá aprendre la lenga! Perque la lenga m'a balhat de corsa, de sòmi, de pantais! Lliures al llarg dels anys, un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. E mercés a las veituras qu'espèran dempuèi de quilomètres e de quilomètres, que ne pòdon pas nos doblar, malurosament. Chadun, tombé. Faut même pas regarder le parcours pour se dire, hein. Tombat lo chasuble. Passe à la grimpe, là. Allez, lo chasuble. Ouais, on va ralentir, là. Oh, la pujada, la pujada. Tranquillòta. Allez, que puja, que puja. E qu'arribam a Astugue, non? Allez! Astugue. Non, mais les gars, ils sont en retard, par contre. Oui. Ils chantent tout le temps, quoi. Merci. Il y a des moments à vivre dans la vie. C'est l'Astugue. Je crois que pour nous, en tout cas, on vient d'en vivre un extraordinaire. Alors, merci à tous. Sètz d'Astugue. Sètz d'Astugue, vous? L'Airis. Ah, qu'ètz drin astugats, eh? Los tres. Qu'ètz astugats. Non sèi pas. Mès n'i a pas chepic de pollucion aquiu. Pas chepics de barrolh, de bruit, de pollucion. Qu'ei tranquille. Ouais, voilà, je vais faire ma sortie en fait, hein. On va peut-être, ouais, mais ok. Ça me fait bizarre de voir les gens souffrir, je sais pas. Je culpabilise, là. Merci. Ah, ils veulent arrêter, arrêter, ils vont arrêter. Prochain. Avec le prochain. Ouais, c'est combien ? 120 kilomètres. Ah, c'est combien de temps ? Un kilomètre, mais il y a des fois, il y a personne, mais non. Mais on peut pas te laisser, ça me fait mal au cœur. T'inquiète. C'est bon ? Dinc au cèu, au cèu, as vist pas lo nivèu cèu? Lhèu que parli pas gascon, non pas arren, mès que disem Redilhon. Redilhon, Redilhon. Que vòu díser? Ah! Allez, qu'èm arribats! 2 minutas. Impressionant. Que vau tornar a drin l'escòla, Adishatz, monde! Adiu, monde! Aquí correm per la lenga, per la lenga occitana, la lenga gascona. Lhevatz pè, qu'avem d'ahida! Dinc a Anglet! Lhevatz pè, qu'avem d'ahida! 10 jorns de correguda! E lo país! E las menigas! Lhevatz pè! Desvelhatz! La pujada, la pujada, incroyable! Que cau arronçar bocadas, que cau arronçar poesia, dança, cançon! Tot aquò se borrilha, fa mau au còr de veire costats coma aquò voida. Un saut, un aute saut, un corrut, un aute corrut, e qu'avancem, còp a còp! Adishatz, mossur! Un dia, un beròi dia, que vam véder la mar grana, enter la montanha e la mar grana! Ah, lo ligat, que cambia de man! E bon. Comment vous appelez ? Comment tu t'appelles ? Tu t'appelles comment ? Fanny. Fanny dab lo ligat, un grand mercés a Fanny! Aplaudiment de tot lo monde, lo vilatge d'aciu. Les aulhetes, e las aulhèrs tanben, que participam a la Passem, que son tot près. Adishatz paisans, adishatz aulhèrs e pastors! Aquí la crostada, la crostada, las bèstias, aqueste, que son d'acòrd, que son de... La drag queen occitana, qu'es avec nosautres a la Passem, de portar lo ligam de la lenga. Mercés a la crostada. Que la Passem qu'ei queer tanben, lo R rotlat, qu'ei feminin, masculin, los dus. Oh, macarena, bravo, aquí la crostada, drag queen coneguda. Qu'ei un monde masculin, un monde feminin, una extension, e aqueste qu'ei lo monde queer! Merci! La lenga, que cau aver la lenga, que cau cantar la lenga. La lenga que t'ajuda, non tornar de lenga, la lenga que t'ajuda. Avèm d'astre que i a pas de pluèja aquí, eh? Ouais, c'est clair, hein. Moi, il fait pas trop chaud, hein. Qu'arriba, ah! Lhevatz los crums, las nublas, lhevatz lo tonèrre, lo rede tonèrre, e l'esparver tanben que passa, que se'n va dromir l'esparver. Uei qu'ei ua ploja, ua ploja de bocadas e de letras, de mots occitans. Allez! Devath la ploja, devath lo solelh, que Qu'èm aciu e tot aquò. E Bedós a Anglès, plec dia de correguda, nau nueits, que traucan lo país. Cairòl, calhau, suu caminau, que rotlan, que rotlan los cairòls, calhau. Bravo! A moonwalk, a moonwalk! Beròi, beròi! La crostada de nosautis! Incredible! Venguda de Marsilha per córrer la Passem, ajudar la lenga! Quin beròi, quin beròi! Lo pè, lo pè, qu'ei quiu tanben, tostemps! E volateja, volateja lo peu, au vent, au vent de la lenga que volateja lo peu, qu'ei gran, qu'ei lhèu, qu'ei beròi. E òc, que pui, la Cristal, que pui! Ara cal s'obligar, se cal córrer tot lo quilomètre! Allez, Cristal, lo quilomètre! E un autre costat! Ambe François e Fanny, que son aquiu, que van nos deishar solets! Ah, lo relai qu'arriba! Lo relai es aquiu! Ouais, c'est ça. Moi, je continue, je fais la totale, là, c'est bon, mais après, il faut assumer, quoi. Mais c'est tellement sympa. La bannière, il est à l'école, tu sais, il y a même pas que... Adiu. Adiu. Lo relai qu'ei passat! Aquí lo relai! Mercés a la crostada per aver corrut aqueth quilomètre! I sèm! Lo ligat! Benvengut en monde de Baronie! Aquí puja, aquí puja! Cossí t'apèlas? E lo ligat, Sandrine! Aciu lo ligat! Sandrine! Sandrine qu'ei aquí! Adishatz, Sandrine! Va plan? Siás contenta de córrer tà la lenga? Pas tròp. Ah. De courir trop. Pas tròp. Trop de courir. La lenga, òc, córrer, non. E òc, compreni. Aquí l'enjòc es de córrer tà la lenga. Coratge, coratge! As pas causit la plana, perque aquí, que puja, que puja. Que puja un pauc tròp. Allez, doçament, doçament. Quin t'apèlas? Sandrine. Sandrine. Sandrine, dab lo ligam. Un plaser, mercés a Sandrine. E aquí la Passem, lo relai pedèstre de 2000 quilomètres de Bedós a Anglet, 10 dias, 9 nueits, shens cèsse ni pausa, ueit territòris de Gasconha traucats, macarèl, e tot aquò per la lenga, e Sandrine qu'ei aquí. Qu'ei aquí, que nos seguís. Que li agrada pas la corsa, qu'ei aquí tanben. Et en fait, l'autre jour, j'étais chez un copain en Hollande. Et en fait, on a vu que c'était à 6 heures. Allez, Sandrine! Moi, je savais pas que c'était à 6 heures du mat, genre, Tu, cossí t'apèlas? J'avais pas capté que c'était la nuit. Sandrine e David! C'est pour ça qu'on a regardé, qu'on a vu que ça passait à 6 heures. Duo de choc! Vas-y, on va aller voir. Mais c'est cool, en vrai. Ouais, c'est chouette, ouais. David ei aquí per sosténer Sandrine. Ouais, non, c'est clair. Que ne voliá pas se desrevelhar aqueste matin. La, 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 la. Allez! La, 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 la. Ah, quin beròi endret! Iu! Pòca de las abelhas! I sèm, i sèm! Carraspada d'arrams, carraspada de bocadas e de son de musica! E coratge, coratge! Là, ils ont commencé à 14 heures, là. Ah oui, d'accord. pòste un messatge que serà legit anglés, perque dins aquel ligam i a un messatge escrich que serà legit anglés, lo president. E los fraires que son totjorn aquí, que non vòlon pas partir. Dab nosauts tostemps, que puja. Qu'arribam en haut d'un aute vilatge, un aute vilatge, aperat Mei, Mei. David e Fanny, e coratge, e coratge, un aute vilatge, tot beròi, beròi endret. Aperat Mei, tanben, tanben dab paisans, dab aulhèrs, dab E serà pastors. En dirècte sus YouTube, en dirècte. Tot aquò ei filmat, ei filmat. On peut pas avoir la vue et le plat. En dirècte, ua corruda das beròis, das granas, aquiu, aciu, aciu en Mei. Que cau pui entà arribar. Que cau pui entà arribar. Mercés, Fanny! Mercés al monde! Mercés, monde de Bigòrra! Adishatz! Bona lenga! Adiu, Fanny! Adishatz! Mercés a tu! Mercés, Fanny! Dinc a las purmèras! Dinc a las purmèras! E lo David qu'ei aquí! En las hèstas de Bigòrra! Que se'n fièr, macarèla! E lo cap tanben! Lo cap tanben! E lo descap tanben! E lo sostén! Au, au, au! E lo drin! E lo que hè! Ho, ho! Qu'ei ua holia! Aquesta corruda qu'ei ua holia! Las bonas! La Crostal, coratjós! Allez, Crostal! Tà la lenga! Que hè calor, eh! Eh, que hè calor, macarèla! Et le mieux, c'est qu'on va trier par le plat, après, presque. Ah, là, il y a pas trop. Hein ? Avèm d'astre, ièr passat, foguèrem a la vila, e la vila es pas la medisha causa. E on es, quin vilatge? Tostemps a Mei, au vilatge, qu'èm urós, contents d'estar aciu, en Occitània. Occitània shens termièras, shens frontèras. Vilatge a vilatge, que passa la lenga, que passan las bocadas, que passan las musicas, tot, tot aquò! Allez, monde! D'autres, d'autres que vos agachan tanben. E qui a dit aquò, que ne cau pas partatjar la lenga? Qui a dit aquò? Mercés, Fanny! Fanny, mercés, Fanny! Mercés, Fanny! Qu'ei l'ora de vrespalhar! Bon goder, que cau vrespalhar! Adishatz, monde! Adishatz! Allez! David, allez! Tostemps ací! Encara un, encara un! Un quilomètre tanben, que de mai! Coneishetz qu'es un grand esportiu, un cuelhedor de camparaus, un pescaire, un montanhaire, un cantaire, tot, e tot aquò. Allez, un saut, un aute saut, e qu'èm aciu. Montanha e montanha, camin sus camins, la lenga qu'avança, qu'avança! La lenga qu'avança, que canta, que sauneja, que sauneja tostemps! Desvelhatz, occitans! Desvelhatz, lenga! La lenga que va valer de totas las lengas deu monde, de totas las lengas pirenencas deu monde que va valer! N'ei pas valuda, que va valer tostemps! La lenga que va vaduda d'un aire Rolats de Irène Guillandon. La lenga que va vaduda d'un còp de peluc de Peluc sus Caparoi. La lenga que va valer. Atenti. Sabi l'istòria d'un país, de tot un pòble eternau, que defendèc sas arraïtz en passar dessús Candelau, la lenga de nòsti grands pairs que nos deishèren eiretatge, coma repossèc arredalh après un estiu sens auratge. Occitan, çò de còr e de sang. Allez, coratge! Eric, valents, hardits! Quin coratge! Bravo, merci! Tostemps! Mercés! Allez! Que sia Bernat de Ventadorn o bien Guilhèm Nau d'Aquitània. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Lo ligam! L'aperic, merci lo ligam! Tostemps, qu'avança! Qu'avança! Que's lhèva lo braç, que's lhèva, que's lhèva lo ligam! Que cau pujar! Que cau continuar! Tostemps! Que vam arribar! Que vam pujar, que vam arribar a deféner la lenga! Dab coratge, valentia! Dab bohadas e puish danças! Après, c'est chaud, hein. C'est magique, hein. Ah, tu connais. Ah ouais, tu es là, ça y est. Ici, ah, c'est ce soir. David, oui. Lo ligam dab David! Coratge, mercés gran, mercés gran a tots los que prenen lo ligam, a los que crompan un quilomètre, per'mor que crompant quilomètres, quilomètres, que podem har lo torn de la tèrra, la gran corruda, que podem traucar, traucar los continents, que vam traucar las lengas e los mondes. Per'mor qu'avem coratge, enveja, qu'avem enveja de deféner totas las causas justas, las bonas. Eh, t'as vite parlé, toi. Je comprends que t'aimes courir quand même. Moi, j'habite à Saint-Esprit, à Bayonne. Manque un peu de vocabulaire, mais je comprends. Mais tu parles, tu parles un peu. Eh, une semaine de Passem, tu vas parler, hein, couramment, hein. Bon, ouais. Au moins, vous savez. De quoi ? Au moins. Oui, après, j'ai les petits à la Calandreta, les trois, moi, j'ai trois enfants. Ah. J'en ai fait trois exprès pour les y mettre. Voilà. On m'a dit qu'il fallait la repeupler, alors. Ils vont te bouger. Tà la lenga! Monde de Vallauris, èm aquí per parlar! Bigòrra! Ça va ? Ça va ? Ah, je l'attrape. Allez, monde de Bigòrra, tostemps aquiu, per la lenga. Aquí, aquí, los tricoaires que nos contavan qu'avián tots los pichons a la Calandreta per reportar l'occitan. David, que volès díser? Si c'est possible, je préfère rester ici. Passa un de qu'ei a la bicicleta entà la corruda. De qué? Lumière. Quoi? La lumière, elle marche pas. Rallumer en haut. Ouais, c'est la nuit. Allez, lo David, qu'es encara lo David. Allez, encara un pauc, lo David. Cal anar au hons, au hons. Com disè Lise Reclus, au som de la montanha, que podem véder tot, tot en gran. Era imaginacion qu'ei mei obèrta. Ací que puja, carrèu! Même en vélo, si, même en vélo, c'est pas intéressant. Allez, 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 allez! Le premier secours qu'a calat. Oh là là! En dirècte sus YouTube, amai! En dirècte! Èra plan, lo corredor! Òsca, òsca! E continua de pujar, continua de pujar. Estem aquí per mostrar al mond qu'es pas una pujada que lo... Ah, ei la partida la mei dificila. E la passem, e la passem e tot. Es vosautres que la fasètz, macarèl. David, imagina çò que fas. Partida la mai complicada, es a dire que siás cosita, o mai... Es la partida mei dificila, mès tanben la mei beròia, la qu'a aqueste paisatge, los grans. Es coma aquò, es aquò que cal comprendre, çò qu'es complicat es beròi. E coma la lenga, la cal anar cèrcar, la cal anar quèrre. Aquela lenga es complicada, mas qu'es aisit de comprendre, qu'es beròi. Com disen los paisans, que i a guaire de ièrba. Non, que dises tu? Que i a ièrba, creisha e bona, que balha bon gost au lèit. Ei ua riquesa. Que son coratjós, que son coratjós. Allez, concentracion. Concentracion. 100, gaireben naut. Plan la vila. Allez, soi segur que podètz encara córrer un quilomètre de mai. Un quilomètre de mai per la lenga. Allez. Al pròche de la pèta finida. E los comentaris sus YouTube, òsca la còla! Òsca a totes! Sètz formidables! Allez, monde! Qu'es pas de creire! Allez, aquò en cap, la lenga occitana! Chasuble! Quilomètre! Adiu, monde! Mercés, monde de Bigòrra! Aquí es la Passem! La correguda tà la lenga occitana! David! Adiu! Mercés! Siás un rei en ton país, as tot fach per la lenga! Di tròp plan! Solelh, Puget de Cap, Pericle, Escambrex, Lambrex, Ret de Tolèra, n'impòrta pas guaire. Vous voulez faire quoi, que je monte et gagner du temps ou je continue ? Moi, ça me va. C'est comme vous voulez, si vous voulez regagner du temps, j'en sais rien. Moi, je m'en fiche, moi, hein, c'est pour... Ok, ben alors impeccable. Allez, ça va, ça va. Macarèl! Ah, pel monde de YouTube, aquí, la pujada la mai complicada del percors. E aquí es lo tipe, ambe lo ligam. Ven aquí, que puja, que puja, que s'arrèsta pas jamai, que nos a demandat d'anar mai lèu. Macarèla! Dab la pluja qu'arriba, menuda, arribarà pas jamai, anem mai lèu que la pluja. Aquí a 9 quilomètres. Anem balhar lo mot a nòstre menaire. Adiu menaire, cossí vas? E que va hèra plan, que soi hèra admiratiu, lo noste trailer aquiu, que n'a pas deishat de pujar, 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 dab lo sorire, aquò qu'ei incredible. Òsca lo trailer! Òsca lo trailer! Quin s'apèla lo trailer? Thibaut! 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 Thibaut, la maquina, la maquina de la Passem! Alò, degun se dòpa a la Passem, pas de dopatge. Aquí Thibaut, 42 personas que t'agachan sus YouTube. Ah, per te sosténer. Adiu, monde. Endavant, endavant, la banderòla roja, roja e negra. Endavant, la banderòla das colors, das sabors de la lenga. Endavant, endavant, la bròia de sabors e d'arrams. Endavant, endavant, los terrums de la lenga. Endavant, endavant, las coloradas, las musicas de la lenga. Totas las lengas, totas las lengas. cau traucar los mondes, los continents que van passar, las termièras, las frontèras. Lo corredor Caluca que corre, que correrà totjorn dins aquela polida region de Gasconha. La pluja. Ei darrèr la pluja. Ei darrèr. Es pas venir. Que dèisha la pluja los corredors de Passem. Que vau díser que lo temps qu'ei com nosautes. Soi escabosit, espantat. Estampat, imprimé. Espantat. Allez, Thibaut! Incredible, lo Thibaut! Surtout, ne te crève pas, hein. On dit si ça va trop vite. C'est bien, hein ? Ouais, ouais, ça va. Parce qu'après, ça, on a 7 heures, hein. Oui, je sais. J'ai l'habitude. La machine. Ah ouais, tu cours beaucoup ? Oui. Tu fais du trail ? Ouais. Bon, pas trop de long, mais après, là, ça va, c'est, voilà, ça va un peu plus vite, mais après, quand il y a les coureurs, on se repose quand même. Ua vertadèra maquina, aquel Thibaut. Adiu, bicicleta. Tu, cossí t'apèlas? Anthony. Comment? Anthony. Aquí, Anthony e Thibaut, duo de choc. Mercés als valents de la Passem. Aquí, per lo monde de YouTube, aquí es Anthony, nòstre valent, valent de la Passem, que nos seguís tostemps. E qu'ei aquí amb son amic Thibaut. Thibaut, la maquina de la Passem. La maquina! La maquina de la Passem. Qu'es increvable. Contrairement al camion qu'èra increvable. Ouais, ouais, ouais. Voilà, ça va plus vite. Après, déjà, c'est tranquille. Après, je sais pas si ça a été vendu après derrière, là. Et il m'a dit que oui. C'est pour ça. Là, tu vas avoir une bonne descente, là. Ouais. Eh, donne-toi, on va prendre. On verra une autre fois, quand même. Appelle Mathéo. Ouais, mais il devait venir, hein. C'est vrai. Thibaut, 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 Thibaut. Vacas! Vos presenti Thibaut, maquina de la Passem! Aquò es un exemple, un exemple per la lenga! Eh, comprenètz, vacas, çò que disi? Respect, honneur, foot de rue! Foot de rue! N'avètz pas jamai jogat al fotbòl, vacas, imagini. Non, tu, oh! Allez, allez, poton, dinc a las prumèras. Las vacas pirenencas dab longs còrns nodar, còrns nodar. Un aute corredor! Caldrà metre mièlhs. Que vam passar lo ligam. Ah! Adiu! Adishatz, monde! Adishatz! Braves trabalhadors! E allez, se marcha, e va! Avança! Doçament, doçament, doçament! Allez, que passa lo ligam! Que passa! Mercés, hèra! Quin t'apèras? Allez, un autre corredor! Quin t'apèras? Florian! Florian! Florian dab nosautes! Allez! Viva Florian! La segonda maquina! Un autre corredor deus grans, deus bons! Qu'ei plan fotut, lo tipe! Mais on tire dans le bon cheval et il nous a rattrapé tout le retard. Ah ouais, es un bon chivau! Anem, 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 endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt que credem qu'èm çò qui èm. Correm tà tots, correm la Passem, correm tà tots, correm la Passem, correm tà tots. Après, il y a que là où tu es tout seul, j'ai eu du monde tout à l'heure. Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt que credem qu'èm çò qui èm. Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt que credem qu'èm çò qui èm. Correm tà tots, correm la Passem, correm tà tots, correm la Passem. Correm tà tots, correm la Passem. Correm tà tots, correm la Passem. Pichu, pachu, pichu, pachu, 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 la Passem. Je suis content de revenir là, ça descend. J'arrive quand il faut. Attends, je suis à moitié. Anem, endavant tostemps, mei hòrt que credem qu'èm çò qui èm. Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, mei hòrt que credem qu'èm çò qui èm. Correm la Passem! Correm la Passem! Lenga tà tots! Correm la Passem! Que'm torni pèc d'aquestes paisatges. Que'm torni pèc. Oh, adishatz, monde! Adishatz! Adishatz, adishatz, lo monde eròi simpatic! La Passem! Endavant tostemps. Endavant tostemps. Hola! Oh là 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 là! Anem, endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Ouais, il faudra pas avancer. Ouais, quand tu as pas les, ouais. Ça va, là ? Le rythme, c'est bon ? Va pas trop vite ? Toi, tu dis, si, pour moi, c'est bon, c'est bon. Ça fait 30 bornes, c'est quand ils sont remontés que je les vois rigoler. La Passem! Ce matin, je me suis inscrit au semi-marathon, semi de Agde. Ah ouais ? Pour s'en aller en vacances. À poil ? Il me l'a dit, Gilles, pareil, ça part à poil. J'ai dit non. Diu vivant, fa plaser de veire tant d'esfòrç, tant d'amor per la lenga occitana. fòrça dels que ja van marchar per non tornar, amb la penta dels qu'avui encara estan per venir. Son mens qu'un ideau que s'avança pas a pas, si lo combat pren la llum, cal anar al fons. Qu'anatz tròp lèu! Anatz har petar la legislacion francesa! Anatz tròp lèu sus la rota, miladiu! Macarèl! Aquí, monde de YouTube, me dison dins l'aurelha que i a 1800 quilomètres de crompats sus 2100. Anatz sus lapassem.com crompar los quilomètres que son encara a crompar. Mercés monde, aquí vos daishi amé las maquinas de La Passem. Quan arribarem al cim serem a meitat de camí, haurem vist que som germans i que el riu... Que tomba la camisa! Tomba, tomba, tomba la camisa! Tomba, tomba, tomba la camisa! Chasuble! Bravo! Ça, je vais le remettre. Il y a demi-finale. Il y a Bordeaux contre Bastia. J'ai regardé. 21 a 12, lo score del match de rugbi. Combien ? 21 à 11. Pour Bagnères. Et là, ça va être le... Que va la bicicleta? Ah oui, oui. Fantastic! Fantastic! Allez, i a un centenat de mainats que vos espèran a Banhèras. Aquí, per prendre lo regal, centenat, 1000 mainats. Tots los mainats d'Occitània. E mercés, Thibaut. Allez, que puja, que puja! Aquí que comença la correguda, aquí que comença. Allez! Correguda sus un prèmi de motivacion. E aquiu, non prenem pas arren a pelòt, que prenem drin de vin e de hromatge. De segur, drin de hromatge, drin de vin. E de vin arroi, eh? Arroi, roi, eh, roi, eh. Ua garburada. Un trebuc, un trebuc dens la garbura. E va! Pòc a pòc qu'arribam! Un saut, un aute saut! Qu'èm tot près, tot près d'arribar! Que vam traucar las montanhas, traucar los camins, encontrar, encontrar caps completament pècs! S'arrestam jamai! S'arrestam pas jamai! Sans transition. Oh! Et est-ce que ça te dérangerait de me passer dans mon sac ? Sur le côté, j'ai des pâtes de fruits. Ah, là, là, il est là. Là-dedans. Là, sur la poche du côté. Non, pâte de fruits, s'il te plaît. Sur les poches du côté, c'est... Ouais, c'est ça. T'en veux une ? Non, non. Impeccable, merci beaucoup. C'est bon. Après. Ací que vau pujar, eh? Oui, eh. On remonte la Bassère, là. Ouais. shivaus, paisans, tot lo monde, adishatz monde! Polinon, Polinon! Que correràs la Passem, tu tanben! Polinon! Aquí es lo malhòt de Pesenàs, Polinon! Lo Polin de Pesenàs, coneisses? Son simpatics. Es Pesenàs, hein? Ah ouais, ouais. L'as trobat. A Pesenàs. Es qu'as coneishut Pesenàs? Ben ouais, de segur. A 10, se fasèm de tot, sabes? Ah ouais. Donc, i ei stop, stop a Besièrs, qu'encontram los Barbot. Los Barbot, Barbot, los Barbot, un grop de musica, coneishes pas los Barbot? Qu'ei ua repeticion e qu'ei passat un moment dab, qu'èran contents d'aver quauqu'un entà enténer la repeticion. Hòp là. Ah ouais. Ah, coneissi. E de Pesenàs même? Ah oui. Allez! Ça te dérangera de m'avoir rempli, stop ? Eh ben, putain, ça boit, ça boit, hein. Eh, normalement, une par heure, il faut, hein. Tu veux pas boire, Flo ? Ouais, ouais, c'est pareil. On va boire un coup. Ils sont électriques, leurs vélos, eux. Je m'as pris un coup. Il est où, le micro ? Ciclista! Volètz que carguem lo vòstre velo, vòstra bicicleta? La vòstra bicicleta? Oh! Ah, i a un que òc e l'autre que non. Ah ouais, un qui veut, l'autre qui veut pas. Ah ouais, je crois que c'était... Allez, on va charger. Je l'avais pas vu. Regarde. C'est bon, c'est bon. Allez, ven aquí. Be ne hè un poton! Cal s'arrestar per la bicicleta. Ah. Allez, pichona pauseta. Je vais aller pisser. Ça va. Et on monte là. T'as flingué le vélo. Ouais. Mais là, oui. Mais putain. T'es monté trop vite, j'ai tout flingué. Oh putain. Ça te dérange de mettre l'eau du coup ? Merci. Ça va ? Ouais, ça va. Ah, celui-là, il en veut, hein. Ah, c'est bon, je suis arrivé pour le calmer un peu. Il va faire caler le camion ici. Si on monte à ce rythme, ça va. Toi, pas trop, mais moi, ça va. Si, si, ça va. Foot, foot, non ? Foot, ouais, ouais, foot. Après, j'ai fait un peu de rugby, mais bon, c'était pas une grande réussite. Merci. Il y a des terrains de place de foot. Un peu. Moi, je jouais à l'Isle-Annaudon, moi, je suis pas d'ici. Je suis arrivé ici il y a 15 ans. C'est un couillasse. Voilà. Hein ? Moi, d'Asté. Lui, l'Isle-Annaudon. Un couillasse, c'est un touriste. Ah, un couillasse, c'est un touriste. Un dorifort, quoi. Hein ? Je sais pas. Je sais pas. On a toujours dit ça. Un couillasse, je sais pas. Un pou. Ah, mais ça, c'est à peu près le même sens, hein. Moi, j'ai entendu couillus, c'est-à-dire, c'est, Ah, ça me faisait plaisir de venir un peu. Ah, mais c'est gentil. J'ai regardé le parcours avant un peu, j'ai dit, attends, attends, faut pas te te mettre dans des, je vais pas plus de... On va pas te mettre à l'asca non plus. Fantastic, aqueste país. Lilian, t'as pas choisi un endroit le plus vilain pour habiter quand même. Ça va. Pour le moment, ça va, ça rafraîchit même. Pour courir, c'est bon, hein. En plus, tu loupes le match et tout. Ouais, bon, je m'en foutais, moi, je le regarderai. Jésus. Putain, ici, il fait pas chaud, hein. Qu'ei bon entà la memòria, chocolat. Allez, les gars ! Allez ! Ah ! Amé nosautres ! Allez ! Tà la lenga, tà la lenga ! Allez ! Allez, la route ! C'est notre copain de club. Tiens, le pauvre, s'il a pété la chaîne. Ah, il a déraillé. Ah, qu'ei aquí. C'est bon, c'est bon. Allez ! Allez, l'òme ! Eh ben, ah, les gars, trop de puissance, t'as tout fait péter. Ah, vous avez pu arriver là-haut déjà ? J'ai pas la descente à faire. Ouais, ouais. J'avais peur de vous avoir raté. Ça va ? On s'est dit, on va lui faire faire une montée. Ça va, et toi ? Ça va, ça va. Toi, tu parles pas beaucoup. Ces hommes sont des chômeurs. Ça va, toi ? C'est Thibaut qui impose le rythme ou quoi ? Non, non. Thibaut, il est peinard. Il a déjà fait 30 bornes. Une usine peut-elle brutalement fermer ses portes, licenciant la totalité de ses 250 employés ? T'as rattrapé le retard, hein ? Ouais, oui. On a un peu envoyé. T'as un peu appuyé à des moments. Et je disais, je me suis rendu compte, on a une fille qui m'a suivi avec son mec. Ouais. Elle est, c'est pas tout à fait. Elle fait des 100 kilomètres et tout ça. Ah oui, d'accord. 4,30 de moyenne sur 100 bornes. Ah ouais ? Putain, mais toi, t'es infatigable en fait. C'est la coque. Non, non, mais écoute, hein, c'est dans la tête, hein. Allez, tà la lenga! C'est vrai, t'as raison. Cossí s'apèla lo vòstre club? Ouais. Ah, Renic Courtisan Club, le Roc. Renic, le Roc. On a acheté un kilomètre. Ah ouais. À Gèrla. Le Roc, mercés al Roc, qu'ei aquí. Pour pouvoir fermer l'usine, alors que Hollywood vient d'annoncer 700 milliards, 700 millions de dollars de bénéfices. C'est cool que tu sois venu. Ah ouais ? Mon copain, il vient là. Ouais, j'ai pas voulu faire la boucle à pied. Je me suis dit, Qu'avem ple de cantarèus. Ça va, Flo ? Bon, ouais. On peut ralentir, hein ? Bon, ça va. Ça, vous montez bien, là ? Ouais. Et tu vois, de faire de ces allures, ça redonne envie de faire un peu de long, quand même. Ouais. Mais tu te mets pas dans le rouge, quoi. Non, ça va, ouais. Tu le sens musculairement. Ouais, ouais, ouais. Aquiu qu'èi un comentari sus YouTube. La semaine prochaine. Que son terribles, aqueles dus corredors dins la pujada. Toi, tu dois être fort, hein. Allez, on est suivi sur YouTube. Ah ouais ? Hèra de comentaris e like. Aquí que son 60. 60, voilà. Sus YouTube. Eh, c'est comme pour Forrest Gump. Ah ouais. C'est pareil. E que volem saber si son maridats. Ouais. Si son maridats o pas arren. D'habitude, c'est sur YouPorn qu'on me voit. D'habitude, c'est sur YouPorn qu'on me voit. Le bâton à la main, toujours. Le bâton. Mais t'as fait une belle course, Flo, hein, vendredi, hein. Hein ? T'as fait une belle course vendredi. Oh, ça va. Non ? Ça a été, ça a été, ouais. T'as plus de batterie ou quoi ? Hein ? T'as plus de batterie ? Ça baisse, c'est terrible. Ah, merde. Le vélo ou le type ? L'astuce, l'astuce. Carrèr, qu'ei un eròi, eròi. Comment tu t'es retrouvé à faire 60, toi ? Ben, parce que je veux, ces coureurs, il n'y en avait pas d'autres qui faisaient. Mais tu fais partie de l'asso ou d'un truc ? Non, que dalle, c'est Tony qui m'avait dit ça. Ok. Et moi, en fait, je peux courir si je veux, que quand il n'y a pas de... Quand t'as pas de relayeur. Ouais, mais bon. Ouais, mais c'est 20 kilomètres, c'est tranquille après. Ouais. Ouais, oui, je me doute. Tu veux que je te parte la gourde ? Ouais, ça va. Ça va ? T'inquiète, quoi, mais ouais, parce que... Ouais, ça va. Ça monte, hein. Ralentit, hein, ralentit. Chasuble. Ah, c'est bon. 64. Là, vous avez un mec qui arrive quand ? Allez, on voit le haut, les gars, allez, allez. Sèm en avança, aquiu. Ah ouais ? Avèm ratrapat 40 minutas de retard. Incredible ! Allez, faut le mettre à 40 minutes d'avance. Ah ouais. Depuis une heure. Ouais, c'est bien, Flo. Tu veux voir ? Prends-en, prends-en, après, prends-en, hein, camion. C'est bon, c'est bon. Dommage qu'il n'y a pas su. 850 de D plus on est. De qué, de qué ? 850 de dénivelé positif. Ah bon ? Ouais, ouais. Aquí qu'avem la vista, qui capta. Soit je suis en canoë terrible, soit je suis sec comme l'Espagne. C'est bien. Va falloir que tu gères dans la montée et à balle dans la descente après. Je vais gérer juste derrière toi dans la montée. E aquí, tostemps, lo monde del rock, ROC, aquí tà la lenga occitana, qu'a corrit tà la lenga, espiatz aquel monde, qu'an ratrapat 40 minutas de retard. Macarèla. Macarèu. Au som de la còsta, qu'ei un moment entà pishar. D'accord. Voilà, que podem estancar. Voilà, on avance maintenant. Grâce à moi. Eh ouais. Si volem. Si volem. La maquina de la Passem, Tibau e sos acolits. Maquinas. C'est simple de courir sur le goudron, je trouve. Ah ouais ? Ben, t'as pas la technique, t'as pas à regarder. T'as pas à regarder, t'as pas... T'as mis quoi au pied ? C'est des selles d'entraînement. Ah ouais. Moi, j'ai pas pris les carbones, parce que là, tu... Ouais, mais tu fais pas 60 bornes avec les carbones. Non. Non, mais ça te fait une récup active. Ouais, ouais, ouais. Mais tout à l'heure, on était à 3,20 dans la descente. Ouais, c'est une belle récup. Là, je rigolais, là. Là, c'est fascinant parce que vous avez une discussion de mec qui court. C'est que du jargon. Eh, vous avez pas sorti le carbone, alors ? Vous avez peur de les user ? Les esclòps. Allez, tot dret a la lenga! Mercés als valents de la Passem! Mercés al monde de Tibau que sostenon la corsa per la lenga! Mercés al monde de l'Ombra que son aquí a far la cosina, a far los demenatjaments! Demain ou mardi, je vais aller me prendre un massage à Roissy. Ouais. À la totale, hein. Les To Be Free, tout. Les To Be Free. Il y a Franck, Philippe et Abdel. On fait partir tous. Vous voulez pas pisser le coup, hein ? Pas la peine. Pas besoin de pishar. Volètz pishar ? Ouais, pareil, oui, si vous... Ah ouais. Y a que moi ou quoi ? Vas-y, vas-y, tu peux, tu peux. On s'arrête, on s'arrête. On peut s'arrêter. Ouais. Bon. Aquí monde, aquí monde s'arrestam un pauc, perque sèm en avança e lo monde van anar pishar. E ò, es coma aquò, vos cal pas agachar lo monde pishar, perque Còl de Saussèra. Realizi pas, ensagi de... Well, hello, you see Nelson Montfort. We are from Occitanie. Here there is a run for the language, Occitan language. J'ai économisé une barre, là. Ah, sorry, sorry, it's my, like, my superior qui was talking to me. So here we are for the Occitan language. It feels like not a lot of people talking, but you know, like, they like to run here. And here we are, we are going back to the run. It's amazing for looking to tackle monde. Çò qu'ei complicat com lo parlèssi anglés, es que ai de mots d'occitan que me venon aquí. Merci. Lo monde se parla, esperatz. Pichona pauseta. Il y a pas mon casque là ? Bien. Ah, impeccable. Que le début, hein. E aquí, se l'aviatz pas comprés, es lo monde del ROC. Lo ROC qu'ei un club de running d'aquí e que son totes tres amics là e que an fach quant de De dénivelé, 850. Denivelat, 850 de denivelat. Ai, ai, ai. Tu veux pas courir ? Sur le vélo ? Non ? C'est que tu le remets là-dedans. Là-dedans. Tu veux courir ? Ouais. S'il veut courir, je lui dis de voir si... Allez, se tornem hicar. Ah, c'est bon. Sur la fin. Ah, c'est ça la poudre. Il a 66 ans à faire. La manière, il est pas arrivé, hein. Mais il y en a un autre là-bas ? Non. Je sais pas. Non, mais toi, tu passes à Bagnères, tu continues, c'est encore lui. Oui, oui, non, mais c'est ça, mais il est pas arrivé, quoi. Il y a encore du chemin à faire. Ah, ouais, ouais, ouais. C'est que le début. Ouais. Mais là, il aurait pu, s'il avait voulu, se reposer pendant que j'étais là, mais bon, enfin, je veux pas l'obliger à se reposer. Volètz continuar la pausa? Comme c'est vous, hein. Non. On va reprendre un peu avant de repartir, allez, hop. Il faut, il faut. C'est elle qui va nous demander de ralentir après. Oui. Le type, le vélo électrique, il était sec, déjà. Oui, il y a longtemps, on était à 13 à l'heure. Il m'a dit, à 13 à l'heure dans la grande montée de Germes, ça va. Et allez, il m'a fait péter la batterie. C'était son seul objectif. Tu vois, tu sais, là, le petit sourire en coin, là, il voulait faire péter le vélo. Il est parti. Moi, je vais pas vouloir te laisser, mais je vais être obligé. Ah oui, oui, oui. Non, mais c'est trop bien, moi, je trouve ça, la musique. Ah oui, c'est chouette, hein. C'est chiant et tout. Oui, mais bon, là, ça va, ouais, c'est ça. Franchement, ça va. Après, des fois, bah, si un peu plus haut, il y avait des gosses partout. Ah ouais. Alors là, je dois tenir, tu sais, la valise. Ah oui. Oh, ça va. Ouais, pareil. Je sais pas, ces filles, si elles étaient contentes dans le camion. Ah ouais ? Les trois, et putain, ils nous ont rattrapé tout le retard presque. Je ne veux parler qu'en patois, alors je le comprends un peu, mais moi, moyen quand même, quoi. Donc, du coup, Allez, ua auta montanha passada! Hein ? Tu le parles ? Entà un aute vilatge! Je le comprends, par contre. Ouais. Je le comprends un peu aussi. Qu'èm tot près, tot près de la capitau, Bigòrra. Ça fait bien de rester là. Tot près de la capitau. Ça monte pas trop fort encore. E qu'avem tornat prengut la corsa. Oui, oui, à Germes, ça, c'est horrible. Prengut. Il est pas sa voiture, mais c'est heureusement que je suis pas, moi, je KO. Elle me disait, mais il y a des panneaux là, je te laisse là. Non, non, non. Non, c'est bon. Toi, t'habites à Germes ? Hein ? T'habites à Ordizan. À Ordizan, ouais. À la capitale. Ouais. À côté de chez Gilles. Là, je fais le malin, là. Dab la Passem, là, je fais le malin, là. Podem descobrir paisatges deus grans, aqueste país de Bigòrra, dab perhums, d'arbos, d'erbetas, de las colors, las sabors deu printemps. N'ei pas lo printemps de l'Arribèra aquí, aciu, mès tot près. Aquesta cançon ei catalana, que desplaça las termièras, que cau trufar de las frontièras, Catalonha, Gasconha, Bearn, Bigòrra, que chasuble aciu, perdon. Hèra plan, que son tostemps aciu los tres combatants, los tres amics. Tu suis, tu suis. Ah, je suis bon, c'est bon. Los tres jogaires de rugbi, de club, de rugbi, de ciclisme, aquiu, tres valents, hardits e beròis. mon vieux vélo quand j'étais adolescent. Il est bien encore. Oui. Un peu petit, mais il est bien. Un 100, un 100, c'est. Un quoi ? 100. Scott. Non, c'est Scott, Scott. Ah, Scott. Tanben la, tanben, tanben la camisa, tanben la camisa. Je te faisais s'écoute dans la montée, moi. La bière de mercredi, de vendredi. Ouais, puis moi, à midi, parce que j'ai décidé là, quoi, ce matin, je me disais, ouais, pareil et tout. À midi, on s'attaque à moi, Magali, je te prends un, deux. Et j'ai dit, oh, papa, calme, je pense que tu vas courir cet après-midi. Poulet frites, bien sûr, on avait prévu. Ah, oh, oui. Voilà, ça pèse un peu. Tu m'étonnes, mais c'est gentil de venir, hein. Ouais, c'est pas grave, plaisir. J'avais peur de pas avoir de jambes du tout, quoi, mais finalement. Ah, bon, il faut, c'est le coup de parti, hein. Ça va aller, oui. Ça rappelle le cheval un peu. Ouais. Il doit y avoir des sangliers ici, hein. C'est sauvage, hein. Regarde. C'est la Passère, là. Ouais, ouais, c'est écrit ça. Oh là là. Voilà, vous allez arriver sur beaucoup de descente. Ouais, là, on va redescendre, c'est vrai. Là, c'est gagné. Adishatz las aulhetas beròias, ouais, totas blancas. Ont depuis la montanha, en estilas. Pour être celle de Johan. Big Man. Trauca, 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 trauca la camisa. Trauca, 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 trauca la camisa. Trauca, trauca, trauca la camisa. Cau traucar las camisas. Las camisas de Banhèra, de Pesenàs, las camisas, tot lo monde, cap colors. Donc si dans la descente vous avez quelqu'un qui n'envoie pas, vous allez devoir l'attendre. Ah, s'il y a quelqu'un qui envoie pas, tu vas faire vite, ouais. Baluta e dab la pelòta. Et après, on est tombé sur des gosses, hein. Imaginar lo que podem har aquestes joens. Après, on est parents secs. Secs, on a resté secs. Mais ils font quoi ? Ils font 1 kilomètre en fait de... Ouais, et des fois ils continuent un peu si tu veux. Ouais, ouais, pour l'ambiance. Saut, un autre saut, que aciu en Bigòrra. Oui, les gosses, ils vont marquer. Un quilomètre, un autre quilomètre. Pòc a pòc qu'avancem, qu'avancem. Entà un aute vilatge. Un aute paisatge, autes ausèths. E cada camin que i a un camin. Cada camin qu'ei un camin, qu'ei vertat. Que cau seguir lo camin. Lo camin que balha lo camin, que mòstra lo camin. Que cau seguir lo camin. Que hèm la lenga. Seguint los camins deus nòstes davancèrs, deus ancians, deus vielhs, deus joens, que son los camins. Comment on passe à Bagnères, le René de Bourdichon ? Ils ont lâché 1 kilomètre, tu crois ? Je sais pas. Mais déjà, il n'y a aucun petit, quoi. Vous avez pris la pluie tout à l'heure aussi ? Ah, un peu de pluie, mais franchement, ça fait du bien. Ah, ok, ouais. Pas de gros orage. Il a fait orage à Bagnères ou quoi ? Un peu, ouais, ça a tombé fort. Je me suis dit, putain, si vous prenez ça sur la tronche. Y a pas de petits vaus ? Non. Qu'ai besonh d'imatges de... Los sanglars qu'an vist passar la Passem, los sanglars e un orset tanben. Camparòs. Il n'y a pas de Camparòs. Vers là-bas, ça a l'air d'être clair. Ouais. C'est là-bas qu'on va. C'est joli après ici. Ouais, c'est chouette, ouais. On y vient jamais, quoi. Ouais. Je disais à Magali quand on t'a pas dit, oh, putain, qu'est-ce que c'est joli. J'ai oublié le rocher là-bas. Ouais, ouais. À la Bassère, le rocher là-bas. C'est quoi comme rocher ? C'est juste un rocher. Ouais, une vierge. Ouais, je sais pas. Ouais, il y a des grosses gouttes sur les branches. Ah, ça va dérouler là. C'est dur de descendre là. J'ai l'habitude de voir la route comme ça. Ah merde, j'avais pas vu la caisse. N'i a auta. Plan vist. Plan hèit, plan vist. Mercés. A plaser. Un saut, un aute saut, tu vois. Du coup, là, on est revenu à la bonne heure, c'est ça ? On a rattrapé le retard. On est revenu à la bonne heure, c'est ça ? Ah oui, oui, là, on est, c'est le bout. À la bonne heure. Impeccable, ça. Quelle machine. La bannière. Voilà. Enfin, la grosse, ma femme m'a dit, il faut que vous soyez à l'heure parce qu'après, c'est l'heure du repas. Pour les gosses. C'est à quelle heure à Bagnères ? 6 heures. 6 heures ? Ouais. 6 heures à Bagnères, je crois. En 30 minutes, là ? Ouais. Ah bon ? Putain, vous allez faire... Serà a Bagnères dins 30 minutas. T'es d'accord ? Ouais, mais si c'est la descente, ça va aller. Oui, oui. Il faudra extrême, perque a Bagnères, c'est lui qui a rendez-vous, mais... Oui. Ah oui, là, il va être nombreux, hein, les gosses. Ouais, ouais, au Pignot, là, déjà, il y a du monde. Completament pècs, tots. Ah ouais. Espèran. Calrà pas. Oh là là. La tèu. Fa freg. Qu'espèran dab lo còr ben caud, caud. Cossí es a hèch? Hèch. Hèch, hèch còr. Hèch còr, caud. Corrent, corrent, oh. Corrent, corrent, oh. Corrent, corrent, oh. Òsca au monde, francament, mercés a vosautis, sèm aquiu e podèm portar lo ligam haut, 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 haut. E que bèth freg, jo. Tu veux que je te le prenne, le truc, un peu ? Non, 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 ça fait comme tu veux, mais si tu le veux, je te le laisse. Non, non, c'est quoi ? Allez, lo rock! Los mainats n'an pas coneishut Stade 2, eh? Hein ? Ouais, ouais. 6 heures. Jimmy Gressier. Comment ça fait le match de Bordeaux, vous savez pas ? Le match ? Il y avait avance de Bordeaux. C'était la mi-temps, 12 essais de mai. Faut pas oublier, Inside. E francament, me fa cagar per lo RCT. Los inglés que van esperracar la calor, ils vont arracher le goudron, tu vois. Alors, oula, 24 a 19. 24-19. Ouais, 13 ensages a 13 ensages. Ah, c'est chaud, quand même. Ouais, un ensag de diferéncia. C'est d'accord. Eh oui. Escota, mais après, Bath, c'est une bonne équipe. Ouais. Ah, mais Bordeaux, ils sont monstrueux. Ah, qu'arribam au vilatge de la Passem! Que bon! On arrive au village, la Passem. Aperat! Ah, tu comprends pas du tout, toi. Dis ça. Je comprends des mots, quoi. Il a eu peur, il a eu peur. Mais sinon, non. Ouais, il disait, qu'est-ce qu'il fait, ce starlou en vélo ? Et ouais, mais perqué corres pas, tu ? Pourquoi tu cours pas ? Ouais, parce que... Mais ok. Qu'arribam a la Bassèra, a la Bassèra, un aute vilatge charmant, charmant vilatge. Voilà, ostal de... Dab casau de proteccion contra la bomba atomica post-exotica. Ah, les pics là-bas, c'est bon. Es un volcan. Adishatz, monde de la Bassèra. Il court pas parce que samedi prochain, il a une course, il veut gagner. Ah, es aquò, ei aquò. Nous aussi, mais on s'en fout. Qu'avem comprés, si, jo. Quant de quilomètres? 25. 25? Oh, per tu es de la maionesa, aquò. Mais c'est pas la même allure qu'on a. Ah ouais. 25. Pour moi, si, ça sera pareil. Même un peu moins. Adiu, cossí s'apèla lo vilatge? La Passem. La Passem! Sèm aquí, la Passem, e la Passem! Lo vilatge das flors rojas e jaunas, riulets. La Passem que passa, la Passem, la vita qu'ei poesia, qu'ei alliteracion de S R, la Passem, la Passem! Qu'ei beròi endret, tot verd, verd, dab perhums de flors. Qu'èm aciu, qu'èm aciu, que passam, tostemps, un aute vilatge. Una glèisa de pruguièra aquiu, al centre del vilatge, un trocèu de castèu sus lo puèg. Aquiu es un vilatge mistic, cresi. Ai, lo monde, lo monde per portar lo ligam! Uau! Vilatge mistic! Mainats, mainats, qu'esperunan! Adiu, mainats! Qu'avem passat lo Solanhets, qu'ei passat lo Solanhets! E qu'ei passat un aute vilatge! Qu'èm aciu! Monde de la Passem, adishatz monde, adishatz monde! Que passa la lenga, que canta la lenga, que sauneja la lenga occitana! Mainats de la Passem, òsca a vosauti! Tà la lenga, tà la lenga! Oh, anem, e dab tostemps, anem, e dab tostemps, qu'èm çò qui èm. Anem, e dab tostemps, espiam, espiam luenh. Tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Endavant tostemps! Endavant tostemps! Amassa tot, la Passem! Allez! Anem! Endavant tostemps, amassa podem, espiam luenh. Anem, endavant tostemps, qu'ei çò qui credem, qu'èm çò qui èm. Tà tots, correm, la Passem, la lenga, tà tots, correm, la Passem, la lenga, tà tots, correm, la Passem. Tà tots, correm, la Passem! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Òsca! Amassa podem, espiam luenh. Anem, endavant tostemps, qu'ei çò qui credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam luenh. Anem, endavant tostemps, qu'ei çò qui credem, qu'èm çò qui èm. La lenga tà tots, correm, la Passem! La lenga tà tots, correm, la Passem! Correm, la Passem! La lenga tà tots, correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! La Passem, gars! E an estat plan arcuelhuts, aquestes esportius plan arcuelhuts, de segur, en Banhèras, qu'ei tot près, un petit quilomètre de mei e que vam arribar en Banhèras. Segurament, hèra plan arcuelhuts peus mainats, peus mainatges, los petits que van arcuélher, vont bien recevoir. Volèm la Passem, lenga tà tots. Volèm la Passem, la lenga tà tots. Volèm la Passem! Tà tots. Volèm la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Yeah! Si, las aulhetas, los gats sanglars qu'an trobat aquesta cançon hèra beròia, segurament, que van parlar tota la nueit aus animaus, las vacas, dab los sos uelhs de rimèl. Rock and roll! Vacas, vacas! Là, ça tape pas trop les genoux ? Ça va, je sens un peu les pieds en descente, là. Ouais. Ouais, là, tu dois savoir. Chasuble. Il y a le chasuble. Quand tu t'arrêtes ce soir, Thibaut, c'est la nuit après. À 21 heures, ouais. Y a personne qui court après. Et si, hein. Ah, la nuit, ça continue ? Ah, ça continue, ça fait 2000 bornes. Sans interruption. Ah ouais. Ah, c'est une sacrée logistique, hein. Ah ouais. Aquí, là, on est trois, mais d'habitude, il y a tarpin de monde. Ok, ouais. Il y a 50 personnes qui courent sur 10 bornes. Et là, à Bagnères, il va y avoir du monde. À Bagnères, il va y avoir du monde. Bagnères, Gerde. Nous, on a fait le sale travail, toi. Oui. Ouais. Il a fait le sale boulot. Et après, j'ai un cousin à moi, là, qui s'appelle Tavarou. Et il m'attend, il a acheté le kilomètre, le chemin de Tavarou, en montant au Palonnières. Donc, il veut à tout prix que je sois, enfin, de toute façon, j'y suis. Tu le fais avec moi, tout à l'heure, il a un peu couru avec moi. Après, il était sec. Ça monte, c'est ça. Il va être arrêté. Comme moi. Ah oui, mais c'est pas Tavarou. Ah ouais. Cau ben lo dire, se i a de vacas. L'ai dit que i a de vacas. Arrête de me parler, Romain, s'il te plaît. L'autre, il te pousse le camion. Il te pousse le camion. Allez, lo rock. T'as vu Simon, ce qu'il a fait ? Ouais. Ah ouais, c'est énorme. Ouais, mais c'était pas une course. Je sais pas. Ah, parce qu'il avait fait une course déjà monstrueuse. Là, c'est trop bon. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Voilà. De bona manèira entà visitar los Pirenèus. Aquò es segur, aquò es. Ne soi pas jamai vengut en Bigòrra. Viatgem plan acompanhats peus dròlles, peus esportius, peus coratjós, dab coratge. Qu'ei pas ua carta postala aquiu, que i a vita, que i a, que son animaus, paisans. Mardi ou mercredi, mais après, tranquille. Toi ? Déjà pas bien. Que i a paraulas qui entén per ua aurelha, que se'n van per l'autra. Mès qu'i a eu paraulas de la Passem que se'n va dirèctament au còr. Ah putain, d'accord. On va lancer les gosses. Le midi, on va au resto, et après l'après-midi, là, c'est cool. Mès charmant endret. Tu vas où, Flo, t'as dit ? Balnéa. Ah oui. Demain. Ça fera pas de mal, j'ai les cuisses en feu. Adiu, bon, e on descend, on descend aquí. On descend à la Bassère. On est sur la descente de la Bassère. La descente, la davalada de la Bassèra. Adiu! Adiu, dròlle! Adishatz, monde! Adishatz! Tà la lenga, tà la lenga! Adishatz, monde! En dirècte sus YouTube, tostemps! Tot lo monde qu'a véder! Je te le prête un peu ? Enfin, comme tu veux. C'est à bon temps. Ardèche, je suis. Aquí la Passem! La Passem! Entà la hèsta, hèsta companhièra de Bigòrra! Endavant tostemps! La libertat! L'amor que t'espèra, garda la vertat. Cal segre l'orièra, lo prat del balat. Ah ouais, on va passer le relais. Il y a des coureurs, hein. Allez, monde, grand spectacle per monde! Anem, endavant tostemps! Allez, monde! Lo week-end qu'ei passat! Allez, allez! La Passem! Aquiu, les gars! Aquiu, aquiu! Viu la Passem! Volem la Passem! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Ua lenga tà tots! Volem la Passem! Aicí, aicí! Derrière! Ensemble de la Passem! Benvenguts a la Passem! Mainatges, sus costat, a dreta, a dreta! Mei a dreta! Èra plan! La lenga tà tots, volem la Passem! La lenga tà tots, volem la Passem! La lenga tà tots, volem la Passem! La lenga tà tots, volem... Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, monde de la Passem! Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, endavant! Amassa podem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant! Allez, coratge, coratge! Amassa podem, espiam luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'èm çò qui èm. Tà tots, volem la Passem, la lenga, tà tots, volem la Passem, la lenga, tà tots, volem la Passem, la lenga, tà tots, volem la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Mercés a Lilian e Juliette qu'an crompat lo quilomètre! Mercés Lilian e Juliette, òsca! Allez, plan corrut, corrut alavetz! Allez, coratge, davant, davant! Qu'avètz un huec las cambas! Aquí sèm, en Bigòrra!